Hello mga ka-shooter, karating lang namin dito sa Kawayan, Isabela. Alright. 1.5. Hi Jay. Deliver. Yan, quick zero service. Kasama ko sa akin eh. Biyahe pa kami isang oras papuntang Santiago, Isabela. The crunch man. The crunch chicken. Si Kagawad ay hard fan ng Ginebra. Solid, LSD po. Anong hindi mo makalimutan? Yung kan po, dahil second winning shot po ninyo. Sunday special! Ay, salamat Kagawad ha. Hard fan talaga siya ng Ginebra. City of Santiago, Isabela. Nandito na kami. Tanggalin mo. Alex, nagululi kita sa bike. Budol King. Budol King. Cottage. Yung after right before Pasok yun. Yeah. Bubabay kami ni Alex, bubudulin ko siya. Let's go, Vic. Come on, City. Let's go. Yes, lunch muna bago maglaro. Budol King. Laki ng gym nila, bago. Dalawa po, meron po. Oval pa, oval. Para nag-swimming lang si Yancy eh. Para ka lang nag-swimming. Never see that.
welcome back to the vlog. Doing good. Stay safe today. Allow us to be able to understand that the time was blessing. Just our trip back home and hopefully we get back there. Amen. With our city councilors, Dr. Luna, Orange, Sir Miguel Bautista, Sir Russell Trinidad Ponce, and Councilor Pato Lugos, and Bonamats with Santiago All-Stars, and PBA Mono Club. Come on, ready? 1, 2, 3, number one, smile. Sapa, number 5.
Ayan na. Binigay sa ilalim. Helper Brand. Binigay kay Mayo Hopper for 2. For 2 points. Ayan. Aranya dumaretso. Uy! Suwabe moves. Wabo. Ayan na. Mr. Pacquiao. Uy! Pinatang bola. Uy! Nakuha ni Mr. Molina. Pass to Cantanero. Mati! For 3. 3. Pass to... Oh, laki. Yung kapo. Oh. Ay! Pacquiao. Winalis. Akala ko malaki pala. Ayan na. Nagkamera na. Uy! At the run. Good for 2 points again. The Blues. For 3. Wala. Ayan naman Mr. Cyrus. Binasang wala. Uy! Wala. Sayang naman. Tergan Padero. Ayan na. Pinamura na. Ay, naray na! Uy! Gandang ikot naman nun! Akala ko magkakapit pa eh. Pogi talaga. Cyrus Baguio! Uy! Nagtabi na nga. Ayun na. Nagtimpla pa ng kami sa... Ayun na naman. Helper Brand. Ayun na. Sino kaya titira? Oh, malaki. Uy! Ayun na. Mayo Homer. Uy! Teo Campo, ang liit. Ang laki. Ay, dalawa. Ayan na, isa pa. Ayun na. Nagtuyan pa sa ring. Ayun, labas lahat. Wala. Ayun na. Ay, libre. Molina. Nilabas niya na din. Pasoy, libre. Salvacion. Pabagdot. Tumingyahan. Tugako. Good for 2 points. Limoko for 2. Yes, sir. And there's the Pabagdot. Dadala ng bola. Salvacion. Tinyahan, Tugako, Teo Campo, Tukabagdot. Yes, sir. Omabi for 3. Yes, sir. Kabagdot. Nagdadong pata ng bola. Tugako for 2. Yes, sir. Bumati nga ng dagat ng bola. Nagdadong pasan. Balikid for 3. No good. Rebounded pa bumatay. Wala pa rin. Aranya. Lumiretso pa nga. Binigay kay Baguio. At Kinyahan. Baguio. Yes sir. For 2. First down say. Yan the ball to Kinyahan. Pinasa kay Yasin Ocampo. To Cyrus Baguio. Kinaliwa pa nga. Rebounded by Ocampo. Yes, sir. In the second quarter. Aranya. 3. Alright. Kinyahan. Yes, sir. Baguio behind. Ayan na. Between the leg pass. Wala pa rin. Rebounded by Kinyahan. Aranya. Yes, sir. Salvacion. And yes, sir. Ocampo. Tugako. Naghanap na mapapasahan si Gako. Tinira na nga. Yes, sir. Kabagdot, guarded by Cantanero. Kabagdot to Rico. To Sunday Mailen. Ayan na po si Kabagdot for 3. To Radidel de Ocampo. Yes, sir. For 3. Molina. No good. Sunday
Special The Sunday Salvation. Pero bigla mo kumakain. Sabi niya eh. Alright. Okay, sige mo mag-front. Ikaw lang. Bilang close. New member of the team. Alright. Santa Maria, game na ulit. Game na! Ito na, baka natin. Gina, tumira. Yes, sir. Gina, Gina, Santos. Yes, sir. Ayan. Dundula, tumira, Santos. Pasok. 5:48. Favorite Pinoy Mono Club, Cyrus Baguio, to Salvacion, tumira, wala, nakuha ni Hector Brand, pasok, yes. Molina, to De La Cruz, yes sir, 2 points. Lina, tumira sa 3, yes, 3 points. De La Cruz, nakuha ni Baguio, to Molina, 2 points, yes. Cyrus Baguio sa 3! Jusmino! Tutula! 2 points! JJ Hector Brand! 3! Ang galing mo sa kalaban! Ano? Ang galing sa kalaban! Sa akin ayaw mo! And now, Nino! 2 points! Nino! Gracias! Hey! Si JJ Hector Brand! 3 points! Aranya bilang 2 points. Siapa Jay? Oh, Yes sir. Jay. JJ Lina. Oh. Kinya, pinalik ke Kabagnos sa 3. Yes sir. Oh. Aranya to Kabagnos Alex. Yes. To Kabagnos. Del Campo. Good pass. Alex. Yeah. 5 seconds. Here we go. And a Detroit corner in this score is 80-77 in favor of PPA. Dami 3 points mo, 3, 4. Back to Cyrus Baguio sa 3. Yes, sir! Tutula, wala. Tause. 2 points. Pasyon to Aranya. Aranya to Kinyahan. Yes. Yes, sir. Molina. Yes. Yes. Ayun na si Gapo. Tumira sa 2. Walang mahirap-hirap. 2. Del Campo, 2 points. Salvacion to Baguio, tumira sa 3. Yes, sir! Kabagnon, 2, Baguio, to Salvacion. Naripay ang bola sa 3, Salvacion, yes, sir! Naripay, Kabagnon, Molina, pinadyan din ni Salvacion. Tumira, Campanero! Naripay pa, Merhopper to Molina. Wala pa rin, Merhopper pa din. Pinalik. Tumira, Limongo. Pinasya ni Merhopper. Wala pa din. Ayan, Tinornover pa rin. Surnover, ayan. Mono Club, as always. Best player naman po yung Gaco. Best player ng Gaco. Alam mo na. Nag-president, hindi tinira eh. Number one.
one tayo ba? Number one. Number 1 and 3. PBA Moto Club! Number 1! Chicken. Yes! Nakain kami at nagutom! Pauwi na kami dito duman muna kami dito sa kaibigan ni Ryan Aranya. Primo ang pangalan ng shop. Happy birthday to you, yeah! Happy birthday, Rai! Kakapin muna tayo. Alex, you're late. Patik na mali. Are you okay? Lawak ng palaya, no? Dami nagbibilad nasa kalsada. Wala nang ganun, mabuha. Get a 1 hectare, that's 10,000 square meters. Tapos subdivide 200 square meters long.